Bagaimana adat Dalihan Na Tolu mengikat orang Batak dalam kualitas yang terbaik dalam segala hal. Tangkas do i marhite Dalihan Na Tolu i, molo hulahula pe ibana, hadirionna songon hulahula, ingkon do hulahula na menjaga kualitas dan kehadirannya. Boha ibana marboru, jala boru pe songon i. Songon boru ibana, ijaga ibana do kualitas ni hadirionna. Bagaimana dia berhadapan dengan hulahulana. Jala songon i na mardongan tubu. I do umbahen na hormat marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Boha i rohamuna? Sanga marsoal? Ndang dimiliki suku na asing i. I do umbahen na dibereng hamuna di dia pe halak Batak pajumpang, hatop do i akrab, hatop do i martutur. I do umbahen na sai iri angka suku na asing mamereng halak Batak ganup pajumpang di ganup inganan dohot partingkian. Hira i dope pajumpang, alai nunga boi mangkatai dohot akrab. Adong dison marga Tambunan? Adong do? Baen torningmu ma buti asa parhuonmu ma au. Molo pajumpang au dohot Tambunan, amangborungku ma i. Tulangna ma au. Pintor tabo do hami marcerita. Jadi molo adong dison Tambunan, ndang mangkuling mudarna, berarti ndang Tambunan i. Jadi tor hatop do i, tulang. Kan i do. Di marga na asing pe adong do i. Alani i naeng dohononku, dalam segala keadaan masing-masing orang akan menjaga kualitas dirina. Ingkon hormat do baenonku hulahulangku. I do umbahen na ganup pajumpang au dohot hulahulangku, sai mago hulompit do tanganku, hujaga pangkataionku, so tung adong na sangkutuan nami. Na mardongan tubu pe songon i do, ndang boi neang na mardongan tubu. Alani i ingkon hujaga do kualitas ni ngolungku dalam rangka membina hubungan yang terbaik tu na mardongan tubu. Sama-sama boru pe songon i do. Alani i boha do hita menjaga i, i do sabotulna bagian dari integrasi kehidupan kita sebagai suku yang benar-benar terhormat. Adong do sebuah istilah, konformitas goarna, yaitu suatu pengaruh sosial ketika seseorang merubah sikap dan tingkah laku mereka agar sesuai dengan norma yang ada. Jadi ini pengaruh sosial, ndang alani halak, alani au. Di mana pun saya berada, saya harus memiliki kemampuan mendesain diri saya, mendesain sikap saya, mendesain pangkataionku, mendesain pangalahonku menjadi manusia yang terbaik kepada siapa pun. Boha inang, boi aturonmu amanta saguru lomo ni roham? Unang paksa da. Alai na boi patureonmu dirim do mangantusi amanta songon dia pe taho pangalahona. I do umbahen na aman rumah tangga. Jadi ndang boi be dohononmu, molo binereng do amanta ni alahan, amanta ni alahan do i. Amantam na i jabu i, i do amanta, na ingkon dirim paturehonmu, na ingkon dirim desainonmu, asa lam boi tandaonmu, boi hamu masianjuan, boi masihilalaan. Ba amanta pe antong songon i ma. Daong ba, pandita nami. Nga 15 taon au da ba marrumah tangga dohot inanta on. So muba do agi otik. Olo, olo. Dia muba, ho pe so na muba agi otik. Ai ndang naung rugi di rohamu. 15 taon marrumah tangga torus konflik. Ise na sala? Boi halak. Saya yang salah sebagai suami. Ndang hea hupature ngolungku, ndang hea hupature diringku gabe halak na tangkas mananda, gabe halak na boi paturehon, na boi menguatkan, na boi menyempurnakan siapa yang ada di sekeliling saya. Amin. Antong di huria pe songon i. Boasa mura-mura bilalahon ho? Holan mardalan inanta i, na jutar rohangku mamereng an inna. Ai susah ma ho isi. Dirim ma pature inang, manang na boha pe pangalahon i pasombu ma isi. Aman? Antong sipature na di ibana be do. I do umbahen na sabotulna halak Batak pe, ini yang kedua. Sude do anak ni raja dohot boru ni raja. Tapi itu bukan berarti kekuasaan. Anak ni raja dohot boru ni raja itu adalah sebuah pengakuan bagaimana karakter dan identitas kita adalah karakter dan identitas yang merangkul. Molo toho do ho inang boru ni raja, ingkon merangkul do ho. Molo toho do ho amang anak ni raja, ingkon gabe halak pangkophop do ho dalam segala keadaan. I do umbahen na pintor terjemahon halak Batak ma i dalam sebuah pemahaman yang bijak. Pantun do hangoluan, tois do hamagoan. Ini nilai moral, ini nilai etika, ini nilai sosial. Oleh karena itu, di mana pun orang Batak berada, dia adalah orang yang mampu menempatkan dirinya dalam kualitas yang terbaik. Hape boha ma na masa nuaeng? Angkur ro? Domu do angka na marhahamaranggi? Masa do angka parsalisian? Masa do angka na masitihan? Antong molo songon i ndang mengakar. Ndang dope hata ni Debata. Holan identitas habatahon i sabotulna, karakter habatahon i, itu benar-benar terintegrasi dalam diri orang Batak, nga boi ibana maksimal. Alani do, sian turpukta on, on ma jo tabutiki. Aha do mambaen? Boasa songon i pangalaho i? Boasa gabe torus marsalisi angka na marhahamaranggi nuaeng? Gabe sai hira na maol masipaturean. Boasa gabe tubu angka persoalan-persoalan yang sepertinya tidak bisa ditengahi dalam kehidupan kita sebagai orang Batak dan sebagai orang Kristen? Tabereng ma sian cerita ni turpuk on da. Ini sebenarnya cerita sederhana. Ada seorang yang bernama Onesimus. Dia seorang budak di rumah Filemon. Filemon itu adalah seorang Kristen yang taat. Huroa, huroa ma. Itangkosi Onesimus on ma barang berharga sian jabu ni Filemon. Gabe lari ma ibana sian jabu i. Sebetulna undang-undang dalam kekaisaran Romawi, molo seorang hamba manangko sian jabu ni tuanna, hukumannya sangat berat, hukuman mati. Alai manang na boha ma ceritana, gabe pajumpang ma si Onesimus on dohot si Paulus, entah itu di penjara. Alai molo sian cerita ni Paulus on do, di penjara i do ro alai pajumpang. Jala dison ma itangkasi si Paulus si Onesimus on, mangkatahatai ma nasida di bagasan penjara i. Gabe diboto Paulus ma na pangurupi ni si Filemon ibana. Hape si Filemon on itu adalah sahabat dari Paulus yang sudah beberapa kali dengan Paulus mengikuti pemberitaan Injil. Pintor disi ma tubu angka percakapan on. Iajakhon ma ibana muse puang. Inna ibana ma. Hubuat ma jo na parjolo. Paulus melakukan itu di dalam cinta yang seutuhnya. Molo naeng mambina parsaoran nga songon i jago ni halak Batak, nga songon i sabotulna karakter, prinsip-prinsip kebijakan dalam orang Batak. Alai molo ditamba do i dohot holong ni roha, saya yakin semuanya akan berjalan dengan baik. Dalihan na tolu berjalan, pantun do hangoluan, tois hamagoan berjalan, boru ni raja, anak ni raja, menjadi identitas, tapi benar-benar dirangkul dalam sebuah ikatan cinta. Saya yakin kita akan survive dalam segala keadaan. Ndang adong na manaluhon holong ni roha. Orang yang mencinta itu adalah orang yang mampu menerima kekurangan dan kelemahan orang lain. Bukankah Yesus sebagai perwujudan cinta itu? Dosamu tidak pernah diperhitungkan, kelemahanmu tidak pernah diperhitungkan, tapi cintanya yang meluap, itulah yang merangkul kehidupanmu seluruhnya. I do na mangkaholongi. Alani sungkun-sungkunku, holong do roham tu na i lambungmi? Bereng ma jo na i lambungmi. Holong? Boi do holong ni rohami manghungkupi hahuranganna i? Boi? Nga aman be panditanami. Olat ni son pe jamitangku nga sae be sabotulna. Asal ma hudesain diringku nangkiningan i, dohot songon istilah konformitas nangkiningan i. I do umbahen na dalam sebuah prinsip konformitas, pintor tergerak do. Molo laho au mamereng na marsahit, huboan jeruk. Sian da bagasan do i, ndang adong peraturan ni. HKBP do pambahenbahen i mangganti uang jeruk 200.000 inna, ndang adong i. Alai sian roha do i. Nipasahat i. Molo bergaul iba secara sosial, pajumpang dohot natuatua, hormat tu na tua-tua. Ate nang da? Toho do sarupa ina, alai umur tong do jaga iba. Unang manat da. Ai au pe songon Bang Miduk on, hormat hian do au, abang seningku do, ala abangku ibana. Ni on Pandita Sarma on, kakakku do on, sakantor hami. Cukup hamu. Kak Sarma ningku do manjou. I ma. Hebat nasida hubaen, diula nasida, atik pe presesna au. Bah, ise do na tarbege? Jago preses i bah. Inna do. Jela loja Pandita Sarma on mangulahon, presesna i do na hebat. Alai boi non i tertata, ala ni hahormaton. Ala ni dijaga norma i, unang asal marhaluaran hata. Unang do ala na tabo marsaor, gabe asal pinandok hata. Tapi kita memiliki etika, batasan dalam banyak hal yang harus diikat oleh yang dinamakan cinta. Songon i do angka remaja naposo. Live streaming on ate. Tolong remaja dan naposo yang di rumah sekarang. Kalau saudara mengatakan saudara mencintai orang tuamu, maka rasa cintamu itu tidak akan pernah bisa melihat ada kelemahan dan kekurangan dalam diri orang tuamu. Ya, unang sanggup dakdanak mandok, "Pak, kalau kulihat bapak orang, anaknya senang-senang semuanya." Bah, anak ni ma ho. Ame, kamu. Dia akan melihat itu dalam cintanya yang meluap. I do umbahen na ndang tarida be hahurangan molo nga di bagasan holong ni roha iba. Adong do na hurang di gareja on? I ma kan hatop, adong tor inna ma su. Ai memang asa i tusi rohana torus antong. Alai molo holong ni roha do, nga lam singkop nian amang. Alai godang dope sipatureon. Sarupa do i? Sarupa, alai beda pandokna. Adong do hahurangan ni amanta? Unang hata-hatai, tuan nami. Alai ro ma ho sebagai inanta na mangkaholongi, asa tutup hahuranganna i. On, ai so huantusi deba amanta jabu nami on. Amang. Rugina i ho kawan. Hatamu i. Tapi saya harus yakinkan, ke mana pun saya bergaul, ke mana pun saya bersosialisasi, karena ikatan cinta itu, semuanya berjalan dengan baik. Nah, ibereng hamu si Paulus on. Holong ni rohana i do na dipangasahon ibana. Alai ala ni holong ni roha i, tagonan ma ahu mangelek-elek. Ibereng hamu. Halak na marholong ni roha do boi mangelek. Tidak mungkin orang yang tidak di dalam cinta mampu membujuk dengan baik. I do inang? Ala ni holong ni roham. Oh, tole ma, nga hubaen kopim da. Habis minum kopi ho, intor maridi ma da, air panasmu nga hubaen. Habis ho maridi, sipanganon lomo ni rohami nga hubaen. Alai molo ndang holong ni roha do, ah, memang ndang hasea jolma songon ho. Intor i do. Jala halak na so di bagasan holong ni roha memaksakan kehendak do i. Nga hudok nangkiningan, Filemon itu adalah orang yang sudah sering bersama dengan Paulus. Lapatanna secara hierarki ulaon pelayanan, boi do hatop parentaon ni Paulus si Filemon. Alai bereng hamu nama ala ni holong ni rohana. Huelek-elek ma ho. Jala on do kualitas ni ngolu na tumabo tuan nami. Unang pola sai paksa na di bagasan rohami. Ngernger baen. Nenge baen. Elek. Jala parbue ni pangelekon pe na taboan. Boha? Mampu do hita sahat tu tingkat i? Idealisme kita, keinginan kita, harapan kita, dalan na menganggap kita lebih hebat dari orang lain, on do mangagoi sude. Superioritas kita. Alani ndang adong sekat di bagasan ngolu ni jolma, manang na dia pe, mambaen ibana gabe halak yang harus memaksakan kehendaknya. Jala bereng hamu nama jago ni pemerintahanta nuaeng marhite Jokowi on, kesederhanaan na songon i do. Ai na so boi tor parentaonna sude. Alai manang boha pe pangalaho ni jolma i, dielek ibana, dianju ibana, didapothon ibana. Jala on do, ai buku Pilemon on sebetulna holan surat pribadi ni Paulus do tu si Pilemon. Baen hamu nama, surat pribadi seorang Paulus yang dialamatkan kepada Pilemon untuk menyentuh hatinya di dalam cinta. Alani kehadiran semua orang marhite pangelehon, i do sentuhan na benar-benar berdampak di zaman on. Sekali lagi saya bilang, pangelehon i do sentuhan cinta yang benar-benar memerdekakan kita, yang benar-benar membangun keutuhan dan persahabatan kita dalam segala hal di bagasan ngolunta siganup ari. Na paduahon, halak na di bagasan holong ni roha do halak na tulus mangurupi, ndang marsidalian. Bereng hamu Paulus dison, nga matua au nian. Jala tongon tarrante do au. Bereng hamu nama, orang yang terpenjara dan sudah tua, tapi masih menginginkan pembaharuan, masih menginginkan komunikasi, hubungan sosial yang terbaik, dan tidak memiliki alasan apa pun di dalam hidupnya untuk tidak melakukan itu. Na naeng dohononku, ndang adong alasan boi pakeonmu mangambati ho mangulahon na denggan, laho merajut sebuah hubungan di tengah-tengah kehidupanmu. Bereng. Boasa maol hita merajut muse angka parsaoran na sirang, angka parsaoran na ponca? Godang sidalianta, ujungna ndang barani hita mangulahon. Dia ma sidaoli, nga pahan sintu rohangku. Nga bagas be. Molo so i dendam kasumat. Anggo so jolo sega ibana, saya tidak mau berhenti. Bereng hamu na do? I ma torus na manggoras. I do umbahen na hudok nangkiningan. Boha do bahenonta paulakhon i? Gereja ini 21 tahun. Nga dewasa be. Secara undang-undang pernikahan sudah bisa menikah. Pacaran, sudah pacaran, sudah menuju dalam usia matang. Na naeng dohononku, dalam kematangan seperti ini harus dipacu dalam kualitas iman seorang jemaat yang harus benar-benar hidup di dalam cinta itu. Bagaimanapun saudara memiliki pengalaman yang kuat secara budaya, secara ilmu, dohot pengalaman-pengalaman na asing, anggo so diihoti holong ni roha do i, ndang adong lapatan ni manang aha. Oleh karena itu, dalam usia 21 tahun ini, marilah semua warga jemaat HKBP Bojong Menteng ini harus hadir dalam rajutan cinta. Sehingga dalam rajutan cinta itu kehadiranmu adalah kehadiran yang mangelek, kehadiran yang tidak bersungut-sungut, yang tidak mencari alasan. Tapi apa pun saudara yang mau perbuat, perbuatlah itu hanya di dalam cinta kepada Tuhan. Amin. Parompuan pe songon i do da. Ganup taon do tapestahon parheheon ni parompuan on. Jala dohononku hampir do huria, sude huria semangat. Aha ma sahit ni halak Batak na torus tubu? Tagi marungut-ungut. Ise so didok ketua parompuan? Boha, adong dope anggotamon parungut-ungut? Ndang adong be, mauliate ma. Berarti mago do sahit i sian hamu. Na be, sahit na mangihut. Tagi mardandi. Anggo pardandi ruasmon? Anggo i maol do ialusi katua i. Ala memang bahaya do pangalaho pardandi. Ate nang, ndang anggota parompuan be au. Jadi tu punguan ama ma ho. Coba masuk. Kaluar ho sian anggota ni parompuan, tu dia ma ate? Ise so seksi ama, jaloonmu do? Sarupa do i mardandi di punguan ni Manurung. Haluar sian punguan ni Manurung, tu marga aha ma laho? Anggo mardandi di HKBP, tabo dope. Tu GKPI nama au inna, ba laho. Ba boha baenon i ate. Anggo so sejahtera be ison. Jala tumagon do i. Anggo so sejahtera be na mar-HKBP, lului na mangalului sejahtera ho. Alai molo boi dope hita masipaturean, beta masipaturean. Hulalai do, daripada mardandi. Ate amang. Molo ama-ama pardandi bahaya do da. Huingot tingki dakdanak di hita an. Molo mardandi dakdanak. Ai kan ndang adong dakdanak isulangi di hita an. Boha adong i rohamu i? Ndang adong i. Pintor dibaen do indahan i tu jolona buti. Nah, makan. Molo maleho, altup. Ba ndang maleho, bataon, ndang pola tor mate ho baenon i molo so mangan ho sadari on, tor i do tong. I do ba na holan mardandi ibana i, tor jalo do i tarik i. Taon, ndang pola mangan ho, tor inna do boti. Ima na hudok hati-hati, pardandi ndang dapotan i. Wah, tarik ba? Tu Tuhan i pe songon i do. Adong na jinalom na so nilehon ni Debata? Ilehon Tuhan i do sude? Alusi hamu? Ndang songon na mangupiri do inanta na di pudi on, na di jolo on. Taetong ma jo da. Sadari on na nilehon ni Debata. Adong hakta manjalo sabotulna? So adong, halani haburjuonta. Alai lehon Debata do ari on? Dilehon. Lehononna do na singkop sadari on? Dilehon. Antong molo songon i, na di ho i ma parsaulihon. Antong dilehon Debata do sude? Unang bereng na i donganmu. Bereng hamu jo, atik pe sarupa bajumuna i, masiberengan jo hamuna. Adong do perbedaanna? Minimal renda-rendana i. Ai ternyata i tukang jahit renda-renda on pe mempengaruhi do. I do kan? Mempengaruhi harga do kan? Iya, Mang. Na hebat ma on. Sian dia ma hepeng on manuhor renda-rendana inna. Bayangkon ma jo i roham, dok do apala renda-renda, marsak ho baenon i. Ndang tolap ho songon na mambaen renda-renda na i buat bunga na i luaran, baen marholong-holong buti. Kan isi do. Atau ngapain kita repot dalam hidup ini? Nga be, tangkas do ijalo ho sian Debata? Tangkas do? Songon na olo mangalusi huida. Sala i, tangkas do? Antong molo songon i, so tung adong mulak annon jolo, molo so jolo ilean ho sumbanganmu. Bereng pandita i ma, so tung adong na mulak, molo tangkas do panarihonon ni Debata, ro ma Debata nuaeng mangido, marhite pesta on, so tung adong na mulak. Iparade hamu do sipanganon tu sude? Iparade. Unang aha da. Siinumon pe iparade do? Antong iparade do na ringkot tu hita sadari on. Alani otik manang na godang ipasahat. Unang na nilehon ni donganna ipabereng-bereng. Susah ho baenon ni. Nga be. Jadi isi do tabona na mangolu. Jadi baen na sai hudok do, hombar tuson nangkiningan i. Sai mangolu di bagasan i. Antong molo songon i Tuhan, di ahu do hape parsoalanna. Ndang tubu parbadaan molo boi huhotapi diringku. Memang sai adong do jolma na marsahit. Anggo so mangkatai donganna ibana sadari, ndang sehat pangkilalaanna. I do. Jadi ingkon jolo hataanna do sude, baru sehat, segar. Jadi anggo memang ndang haubatan on. Jadi tumagon ma dirim selamathon. Tuhan, hupature ma diringku anggo maradophon pangalaho ni na sada-sada on. Ai so tung sanga tu, sala tudu na rohangku di. I do. Ai be boi do parsoalan, ndang i do. Di ahu ma. Molo nga huboto parbada donganku, hualo, dohot do parbada? Antong parbada bolon ho, boasa aloonmu? Iba ison do. Nga iboto ho ibana sahitna holan na mangkata-hatai donganna. Boasa hatam? Jadi si Paulus on jago do. Tung idodo ibana do roha ni si Pilemon i. I do umbahen na hudok, halak na tangkas i bagasan holong ni roha, tangkas do i mandodo pangkilalaan ni donganna. Daong, anggo tuson do, ingkon manat do iba mangkatai. Ibereng muse jolma na asing. Apalagi tuson. Margait otik, nggak apa-apa lah. Kan i do. Tabo ma. Jadi anggo mandokkon na parjolo bah, sipature dirina be ma hita ke. Unang sai solsoli be na masa on. Ahu ndang huantusi da bah. Lingkungan nami on. Ai boha, angka parjahat sude bah. Ai anto ma ho isi. Molo parjahat lingkunganmu dohot ho parjahat? Boha? Daong. Desain diri saya adalah desain diri yang harus saya yakinkan. Itu berdasarkan hubungan saya yang terbaik dengan Tuhan. I ma na parjolo da, ingkon di bagasan holong ni roha. Na paduahon, menjadikan hidup kita menjadi teladan dengan tidak mementingkan diri sendiri. Pastihon sude pangkataionmu, kehadiranmu, gabe sitiruon di saluhut halak. Tabulai jo sian jabu on da. Tolong yang beribadah di rumah. Pengajaran sekarang yang lebih berhasil bukanlah pengajaran secara verbal. Na jolo do i hebat. Molo natorasna torus paingothon gellengna marhite angka pangkataionna, luar biasa do i. Anggo saonari do tuan nami bereng ma. Holan diceritahon ho pengalamanmu tu anakmi, nga asing hatana. Kalau mama dulu nak, aduh nak, gak terbayangkan nak. Ih, kenapa mak? Mama itu dulu kalau sekolah jalannya 7 kilo. Ah, malusna. Ih, mama sih dasar orang kampung. Ndang masuk akal i. Na masuk akal i ma molo nga dao marojek. Tinggal pesan. I ma. Asa bereng hamuna. Antong molo songon i ndang isi be hape. Boha do pangkataionmu? Boha do sikapmu? Boha do kehadiranmu di jabu? Boha do parsaoranmu dohot amanta dohot inanta di jabu? I do na binereng i dakdanak. Laos sungkun hamu dakdanak i saonari. Molo rap ho dohot gellengmu naeng sungkun imana. Mana kamu lebih suka mama yang suka marah-marah daripada mama yang jarang marah, tapi sikapnya, hidupnya bisa diteladani? Alani loja ho inang. Sai marbete-bete ho ganup manogot, ndang laku be i. Habis energim. Boha do bereng hamuna? Au dohononku do da. Molo pagodangku ho marbete-bete dohot murhing, anggo ho hatop ma matua. Rugi sendiri kawan. I do umbahen na tumagon do desainon diri di bagasan las ni roha. Halak na di bagasan las ni roha do boi mendesain dirina gabe teladan dalam banyak hal. Bereng hamu Paulus. Penjara. Nga matua. Ndang olo ibana diarsahi keadaan i. Alai torus do ibana patuduhon jati diri dohot keteladananna dalam cinta, dalam sikap tu si Pilemon. Anggo ringkotna nian da boha Pilemon, tahanonku do si Onesimus on dison. Asa adong sikapmu mangurupi ahu. Alai ndang songon i ahu. Bereng hamu ma tabona i. Jadi ditata ibana do emosina, ditata ibana ngoluna, asa tetap boi patuduhon keteladanan yang tidak mementingkan diri sendiri. Oleh karena itu egoisme yang hanya mementingkan kehormatan, nilai-nilai hidupmu sendiri, itu hanya akan menghancurkan kehidupanmu. On ma patubu angka parsalisian i. I do umbahen na dibereng hamuna secara sosial, i do mambahen hita lam tabona mangolu on. Na marsaor i do mambahen. Berhubungan dengan banyak orang. Berhubungan dengan banyak latar belakang kehidupan. I do mambahen hita lam tertata. Pangkataion pe songon na pinoles ma otik. Kan i do? Anggo songon cara pangkataion na sian Toba i do tabuat tu Bojong Menteng on, selesai do. Alai dung sahat ni Bojong Menteng nipoles ma i otik. Ibaen na marbahasa Indonesia mandokkon kau ningon, diihuthon ma i son lu. Ujungna lupa ma iba tu simatua niba pe, lu juga mamak mertua. Ni maksudna. Jadi disi do ibana. Antong boha do bahenonku mendesain i? Engkau adalah Tuhan yang maha baik. Engkau adalah Tuhan yang mencintai, yang lebih mementingkan kehidupan kami, yang lebih mementingkan hosa nami, hangoluan nami. Ndang ingkon dison ma nian tertata ngolunta dalam segala hal. Dung i muse anggo holan ho do na mangolu di portibi on, aha ma hebatmu? Ai hudok ma nuaeng angka inang da, ala ni pesta on kan tu salon do hamu. Boha, adong do amanta mamuji jabu? I ma angka amanta, bereng ma kan. Ai antor didok i, bah, songon na bagak penampilanmu inang sadari on. Boha, puas do pangkilalaanmu? I ma, je on adong do amanta i jabu, dung son na so adong ate. Ai na taboan na ipujion, itu kebutuhan sosial. Alai molo holan ho do torus papuji-pujion tuan nami, selesai do tong. Ai do umbahen na sisoli-soli do. Hormat, pujian itu milik semua. Pinasahat ma i. Jadi tabo ma parsaoran i. Hulala di segala hubungan sosial, ingkon do paturehononta. Ate. Toe ma tamulai ma i sian garejanta on da. Na parpudi ma, halak molo tardok ibana Kristen, na mangargahon parsaoran, na mangargahon komunikasi. Ingkon do mampu ibana mangkophop jala olo mangondihon donganna. Mangkophop dohot mangondihon donganna. Boha do, inang, tu hamu ma tong binuat contohon. Molo mangallang bakso dohot donganmu ina, ise ma jumotjot manggarar? Ho do digarar manang na manggarari torus? Adong do hubereng songon i. Laho rap manuhor bakso, alai tingki laho manggarar, tor laho tu kamar mandi. Dungkon ibereng nga hona garar, ro ma ibana. Bah, ai na hona garar ro, hape antar ibuka ma muse dompetna. Bah, mauliate ma bah. Ninna ibana. Sogot ibahen tong songon i. Ai na mangoluhon na tabo do. Maradat ho nuaeng ro ahu. Maradat ahu sogot ro ho. Ai angka na mora on pe, so tung irempu hamu. Ai na mora do i, ndang pola sileanon tumpak tusi inna. Sileanon do tong. Di nasida ndang do nilai ni uang i, alai arga ni parsaoran i. Na be, i do umbahen na metmet pe sihapor. I do, antong manang na di dia pe baen tarup. Unang olo gratisan kawan. Sega hita. I do umbahen na si Paulus idokkon, jangkon ma ibana songon ahu manjangkon ho. Jala molo adong utangna, rajumi ma i utangku. Bayangkon ma sadia tabo ma i. I do umbahen na nangkin ketuamuna on. Adong do parungutungut dison, ndang adong, tor ninna ibana. Aha di ibana? Ahu ma mamboto donganhon. Ninna ibana songon i. Jala molo ketua i do. Adong do hamu, daong amang, lobi sian i molo pala inna nangkiningan. Tor gantionmuna nama sogot on. Ini hidup. Alani boha do hita dalam realitas i? Asa dohononku ma jamita minggu sadari on, on ma jamita na pahothon hita, na di minggu i dihatai habisuhon, 2 minggu berturut-turut. Naeng dohononku marisuang do halak na bisuk, marisuang do halak na memiliki pengalaman, marisuang do halak menguasai segala teknologi dan ilmu. Molo so tangkas ibana mangolu di bagasan holong ni roha, molo ndang pangkophop ibana, molo ndang mampu ibana mangelek do halak na asing, manubuk roha ni halak na asing demi kesatuan sebuah persekutuan. Alani tadalani mangolu on, usia 21 tahun ini, menghantarkan jemaat ini kepada kematangan yang sesungguhnya. Maka siapapun anggota jemaat ini, dia akan hidup di dalam cinta. Tumagon ma ibana mangelek, manubuk roha ni donganna i daripada rohana disubut. Dia lebih bagus berbuat mangkophop donganna daripada holan na ngoluna dihophop. Dia akan mampu mempertaruhkan sedikit pun dari kehidupannya ketika dia yakini yang sedikit itu akan menjadi berkat bagi siapapun. Sude ma jo hita mangalompit tanganta. Holan ahu pe mandok hatangkon, alai ihuthon di bagasan roham. Ampunkan saya, Tuhan. Sayalah yang merusak komunikasi dalam persekutuan saya. Melalui ibadah hari ini, kami mau merajut kembali hubungan yang putus. Dan rajutan itu akan kami pertahankan dalam persekutuan yang saling mendukung, saling mangkophop. Amen.